No nii, tere, Karel majandab. Mul on natuke hääl ära ja kähe, et sain siin Mannergul ja Avalaksul külma, et 2 nädalavahetused, 2 päeva nädalavahetuses siin väga sportlikud, on autosportlikud. Täna on esmaspäev, kui me seda filmime ja on ettevalmistused nii-öelda Kehala driftiks. Ja Viljar nägi minu ühte videot, kus ma ütlesin siukse lause, et nüüd on see auto peaaegu valmis ja sellega ei olegi mitte midagi teha. Viljar kirjutas, nägi, ütles, oota, mis asja sa nüüd räägid? Et sul on ühed asjad ikkagi tegemata, mis annavad nii-öelda autole responsi ja võib-olla isegi mõned hobujõud juurde. Ja minu kõrval ongi Viljar Mäessepp siis. Tere, tere. Et kes ei tea, kes on Viljar, tee see lifti, vaata see tolk, mis see 30-20 sekki on, et tutvusta ennast kiirelt. Ja ma sain tegelikult esimest korda sellel nädalavahetusel teada, et tegelikult on autohuvilisi, kes ei tea, kes ma olen. Ja ma arvan, et minu on ka neid vaatajaid. Drifti seltskonnas on need väga palju ja kui ma olin Avalaksul oma hobiautoga lihtsalt seal natuke kihutamas, siis tehniline mees vaatas mu kiivrit, ütles, et äge kiiver. Ma ütlesin, jah, et see on mul see 6 sekundi auto kiiver. Siis ta naeris mu välja ja jalutas minema. Aga selles mõttes on jah, noori autohuvilisi tuleb kogu aeg peale. Nad on ju 20-sed, eks ju, umbes 20-25, aga see on täpselt niisugune vanus, kui mina juba sõitsin. Sa oled ikkagi veteran juba, võiks öelda. Habe nall juba, jah. Ja ma arvan, et kõige tuntum siis sa oled ikkagi selle Godzilla poolest, millega sa oled siin sõitnud maid mitu aastat. Tegelikult, vaata, see on jälle, see on noore põlvkonna arvamus, et see Godzilla on tegelikult viimase 5, 7, 8 aasta teema, aga ennem seda ma sõitsin ju tegelikult Eestis hoopis teise autoga ja olin Balti meister ja Eesti meister ja igast rekordid ja kõik asjad tehtud. See oli aastal 2000 kuni 2008 sõitsin Eestis. Seda aega tegelikult tänapäeva noored ei tea. See on null nagu. Selles mõttes ka, et sa lõpetasid mingi aeg Eestis sõitmise lihtsalt Eesti radadel sõitmise ära, sellepärast, et Eestis meil tegelikult pole õiget head träägirada, on ju. Mingid mehed võiks ehitada selle, on ju. Ja siis saaksid Soomes ja välismaal igal pool käima. No aga selleks oli puhas praktiline põhjus, siis me ehitasime uue auto või tahtsime minna kiiremaks ja kui su rada vastu ei võta, siis tegelikult sellist liimimist ja kummitamist oli tollel ajal juba kuigi palju olemas. Aga see ebatasasus, mis on tavaliselt betoonteel ja kui sul on spetsiaalauto, mille vedrustus on mõeldud sõitma kiiresti, ta ei ole mõeldud hüppamana. Ja siis tegime ju 2009 tegime äkki ühe proovitripi Soome ja see maitses nii hästi ja 2010 me tegime juba korralikult seal kaasa. 2011 me võitsime Soome meistri teise koha, nippa-nappa mingi paari punktiga äkki vana autoga, millega ma sõitsin Eestis. Ja 2012 tegime juba uue autoga terve hooaja Soomes kaasa ja võitsime meistritiitli seal. Et selles mõttes see aeg oli nagu see kuldaeg, et siis sai Soomes lammutatud. Kas kodus on ruumi veel kuhugi karikaid panna või on kõik? Mul on kõik ju siin. Mul on VKM-i majas ja need on kapis ja need on klaasi taha panime ilusamad ja need, mis ei mahtunud, need on kapis peidus. Väga huvitav, võt siis on väike sissejuhatus Villarile ka, et oleme siis VKM-i Pro Tuunis täna tulnud oma Nissaniga, et autod, kui sa omad mingit automarkis, vaata, inimesed leiavad üksteist tavaliselt on nii. On, jah. Et vaatad, mis tema teeb, mis ta teinud on, sa saad infot jagada ja niimoodi ja infot Villaril on väga palju, mis mulle on kasulik, kuna ma esimesena võtsin Eestis siukse tee, et Nissaniga hakata driftima. No sa võid ära kasutada mind nüüd. Jah. Et Viljar, ma ei tea, kas sa sattusid ka juhuslikult videode peale või kuidas sa üldse sattusid? Täitsa lampist, jah. Facebook vaata jagab, sa ilmselt teed mingit tasulist reklaami. Ei ole teinud, ei ole. Lihtsalt sul on jälgijad palju ja ilmselt ta kuidagi viskas seinale. Et auto on nüüd natuke pink juba pandud, Viljar käis arvutiga kallal, vaatas, kas annab üldse midagi teha, et ta on sealt Usamaalt on tulnud, on ju, keegi on juba midagi vist näppinud ka, on ju, sa vaatasid? No kui meil on lahtised lambda andurid, eks ju, tagumised katalüsaatori korras ja ta ei ühtegi viga ei näita, selge see, et on keegi juba näppinud. Väga huvitav, et me ühest dünostendist käisime tegelikult, on ju, seal me tegime niisama tõmbeid, vaadata, mis jõud on, ju. Kui me räägime nüüd üldse dünopingist endast, on ju, siis kas need on ka nagu, kas see on legend või rahvasõna, et nad natuke erinevad? Nad erinevadki. Tegelikult erinevad täpselt samamoodi dünopingid, kui erineb üks ja sama automudel
veel teisest samasugusest, et tehasest võib tulla 2 ühesugust autot ja nad on täiesti erinevad, et see sama juhtub ka dünopinkidega ja dünopingi tootjad on erinevad, nende loogika on natuke erinev, eks ju, aga kõige suurem erinevus tuleb dünopingi ruumist siis ja sellest kasutajast, kes seda kasutab ja kuidas ta teda kasutab, et tegelikult dünopinki saab kasutada väga erinevat moodi. Okei, sellel vabalt hingaval autol ei ole väga palju vahet, eks ju, et kuna jõudu pole, meil ei ole vaja tekitada... Ei ole jõudu. Noh, jõudu ei ole. Ja ma saan aru. Et siis meil ei ole vaja tekitada rulliloadi, et koormust piduriga, nagu mis on siis siin taga silla peal näha, eks ju. Ja võib-olla me tekitame seda loadi selleks, et pööre läheks aeglasemalt üles ja me näeme kütusesegu erinevatest sellidest paremini, eks ju. Aga näiteks turboauto puhul on kohustuslik see load. Kui sa lähed nagu tänavale 5. käiguga, eks ju, kiirendama või siis lennuväljale, et legaalselt kuskile sirgele, kus politseis ei ole ja on turvaline, eks ju, siis sul vastutuul su auto load, ütleme siis koormus on nii palju suur, et sa saad oma 2 paari turborõhku ja see hoiab lõpuni. Ja nüüd sa lähed suvalisse dünosse, kus pidurit ei ole või siis ei ole korralikku õhutust ventilatsiooni, eks ju. Ja toatemperatuur on umbne või noh, kõrge ja siis tuba on umbne ja loadi ei kasutata või ei ole teda olemaski, siis juhtub selline asi, et sa saavutad 1,7 barri boosti võib-olla ja lõpus, kuna koormust juurde ei teki tuuletakistuse näol, siis turborõhk kukub ja sa ei saa tegelikult õiget tulemust kätte. Sa pead teadma, mis rõhuga see tänaval sõidab, kui sa tahad mingit fine-tunida kliendiautot ja siis imiteerima sama olukorda. Põhimõtteliselt mina teen võimsaid tänavaautosid edasi või võidusid autosid, et ma lisan loadi koos pöördega või siis kiirusega, et imiteerida seda reaalset olukorda. Et noh, see on see kõige suurem erinevus, kust tulevad igasugused jõuvahed. Ja see, et düno näitavad siin 20, 10, 50 hobujõudu erinevust, see ei ole üldse oluline. Tegelikult see pole üldse oluline, sellepärast, et auto seadistamise puhul on oluline see tööriist ise. See on nagu üks võiti. Sa täna paned selle auto siia peale, meil on täna siin 16 kraadi sooja, eks ju, oletame. Saame dünoruumis, hoiame siin 20 ringis. Nii, teeme tõmbe, saame sul selle 100 hobujõudu. See on nagu referentsi, millega sa töötama hakkad. Baasvõimsuse ja nüüd me hakkame samal päeval, võib-olla isegi sama tunni sees näppima ja me saame näha, kuhu poole me liigume. See on oluline, tegelikult see lõppnumber ei ole oluline. Lõppnumbrit mõjutab ka see näiteks, et mis ratta sa alla paned. Näiteks paned siia alla suurema velje, raskema rehvi ja su ratta võimsus on oluliselt väiksem. Kohe muutub kõik. Ja ta muutub ja nüüd sa oled teises dünos, ütleb, mul näitas vähem või rohkem, et noh, see ei ole üldse oluline. See tegelikult need inimesed, kes teavad asja või tegelevad igapäevasel, nendel ei lähe sellised asjad korda. Need foorumi, et mul 10 kilovatti või teises rohkem või vähem. Sinna ma tahtsingi jõuda, et me ei saa neid kahte nüüd dünonumbrit nagu üks-ühele võrrelda, et need võivad natuke liikuda ja ega me täna siit ei ootagi mingit väga suuri numbrid. Me teame, siit ei tule midagi, aga me lihtsalt tahamegi üle kontrollida, et auto oleks ikkagi oma selles seades tervislik, et see oleks mootorile hea. Minu eesmärk oli see, et sa oled vahetanud summutit, sa oled vahetanud sisselasket ja me ei tea veel, mida siin tehtud on. Kui terve on mootor või mis siin veel nipet-näpet on kuskil peidetud, eks ju, siis kontrollime ära, kas süütenurk on stabiilne, kas mootor knokib kuskil mingil pöördevahemikus, kas kütusesegu on nii, nagu peab. Ja see, kui me need korda teeme näiteks ja lihvime ka natukene, siis ütleme siis seda nukajastusi ja et see on nagu eesmärk. Me ei saa siit kindlasti mingit 50 hobujõudu, see fakt. Aga ma ütlen, et mõnikord allaotsa 10 hobujõudu teeb sõitmise alust lõbusamaks. Aga väga põnev, et me ühtegi tõmmet ei ole siin veel teinud siis. Nüüd pannakse auto veel lõplikult kinni ära, mõned asjad juhtmed külge ja siis teeme esimese siis nii-öelda kontrolltõmbe, kuidas seda kutsutakse. Jah, et mis see kõige tähtsam, ma pean teadma, kas käigukast on originaal. Ma pean teadma, et milline käik on üks-ühele. Näiteks, kui autol on ära vahetatud käigukast ja tal on siin tihti on need rallikrossi või ralliautod, nendel polegi olemas sellist nagu üks-ühele käiku. Kõik on kiirendavad. Ja nüüd on see, et kui sa tead, et 1.30 on see kiirendav käik, millega sa mõõdad, siis sa pead ka kalibreerima dünopingi, näitama õiget numbrit. Sul ei ole mõõta 600 hobujõudu, kui reaalne on 500, ja siis seda kuskil üles toppida. Selle sama sammu me teeme selle autoga ka ära. Kalibreerime ära, vaatame, et kõik numbrid oleks õiged, mõõdame rattast
aus on alati mõõta ratast, sest see on see, mida sa reaalselt, mis maha jõuab, jah. No võt, väga põnev, siis ma arvan, siit tulebki esimene tõmme, nii et ärge kuhugi kaduge. Ma arvan, et tuleb täna põnev osa selles mõttes ja vaatame siis, mis ta tegema hakkab siin. Muud ei olegi. Hakkame pihta. No nii, esimesed kontrolltõmbed on tehtud, auto töötab, käib kui pöördesse kui kurivaim, ma ütlen. Ja mis meile... Lausa üle 6000. Lausa üle 6000 või? Tehasest, mis nad tulevad siis? Palju see pööre on neil pandud seal tehasest? Kas seda on näpitud seal või ei ole? Ei ole, see on täitsa stokk ja ta, ütleme siin peale 6 natuke hakkab piirama. 6500 on see lagi, mis ta üldse läheb. Laseb nii-öelda teha, okei. Ja selles mõttes, et sa ütlesid, et head uudised, et tehase jõud on juba olemas või? Tehase jõud on olemas, jah. Need sumps ära vahetatud, sisselas ära vahetatud, tehase jõud on olemas. 184, 183 kilovatti oli ilma loadita ja ma proovisin ka nagu natukene, ütleme siis koormatada, siis ta tegi 187, noh siia üles tegi väikse spaigikese nagu. Aga see on puhtalt sellepärast, et ma ei lasti inertsist üles, vaid tekitasin loadi. Nii et võib öelda, et auto on ikkagi hea tervise juures, siis mootori... Natuke kütuse segu lahja lihtsalt. See on normaalne, et kui sa vahetad see sisselaske ära, summuti ära, sa pead õhukulumõõtjad natuke kalibreerima, et ta saada nagu targetisse. Praegu hetkel lõpus võib rahul olla, et seal, kus sa reaalselt sõidad seal piire lähedal, seal on piiroja lähedal. Piire lähedal, väga hästi. See on okei. Ja kuna jõud kasvab kogu aeg, siis ja selle mootoriga ma tean, et sinna 7000 alla julgeme minna, maksimumid ja maksimum. Me saame natuke pööret tõsta või? Me saame natuke pööret juurde, kes Riia videost nägid, oli seal sirgel minekul oli probleem, jah, ta käis väga pikalt tõn, aga kui me natuke juurde saame, see on kõvasti abiks, kindlasti. Nüüd ma siis hakkan nuputama, mis me teha saame. Nüüd läheb see siis seadistamise osa lahti, see põnev osa, see magic. See auto, mis on ütleme siis juba seadistatud, ta on tegelikult tehase ajuga on ju. Seal me ei pea hakkama aega raiskama kergetele koormustele, ma ei tea, mis külmkäivitustele, me ei pea midagi sellist tegema. Me tegelikult teeme full load'i praegu, nii et hakkame siis paarutama ja kirjutama ja joonistama, nii et vaatame. No väga põnev, jätan siin Villeri tööle, ei sega tähtsal ajal, et siin kõik asjad ikka välja tuleks ilusti. No võt, nii ma siin akna taga istun ja vaatan, kuidas minu autot tuunitakse. Et see VKM-i Pro Tune asub siis ühes samas majas VKM-iga. Et Viller enam ise aktiivselt tegev ei ole VKM-is, et ma nagu aru sain kõneledes rääkides. Viller naerab selle akna taga, kuidas ma siin kohvi on. Et ta vist, nagu ma aru sain, siis müüs osaluse maha ja siis ta tegeleb nüüd oma siin, ma saan aru, hinge ja hobiga armastusega, mis talle endale meeldib vist seadistamine kõige rohkem, tundub nii vähemalt. Et siin on siuke tuba, väike diivan ja saab vaadata siis, kuidas sinu armsamad piiratakse heas mõttes, et pigistatakse sealt rohkem hobujõudu välja. Nagu me enne ütlesin, enne kui rääkisime, et see hobujõud ei ole nüüd väga tähtis, mis sealt välja tuleb. Tähtis on see, et auto oleks hea tervise juures ja see respons ja kõik asjad oleks olemas. Et kui sealt tuleb lisajõudu, see on muidugi alati teretulnud ja see on hea. Ja vaatame, Viller lubas siin millegagi üllatada ka mind veel, et ma arvan, et ma tean, millega ta üllatab, aga las ta siis ise räägib pärast.
No nii, Viljar, mis juhtus vahepeal nüüd siin? Et auto hakkas jonnima vastu või? Kas talle ei meeldi või, et teda kiusatakse? Ma panin talle launch kontrolli aktiivseks, vaata ennetavalt juba, et pärast ei hakka seda lülitama. Ja siis ta oli juba aktiivne, et ma ei saagi aru, kas siiduripedaali lüliti on nüüd kogu aeg onnis või. Okay. Et ma pean seda detekteerima hiljem. Okei, seda vaatame hiljem. Lülitan ta välja praegu. Lülitan välja. Igale probleemile on lahendus, ei ole siin midagi jää tegemata. Aga vaata, siuksed head tulevadki välja testides ja siuksed dünopingis, et see on jälle hea, vaata. Kõiki asju ette kahjuks ei näe. No näed, käed on mustad, ei saa siin ilma tööd tegemata. Mitte neid asju tehtud. Et täiesti siuke, kuidas öelda, random viga tuli, vaata, et oli vaja saada see roolipistik sinna külge. Ja Alex pani sinna rooli vahetüki ja see oli nii kõvasti kinni seal nuudi otsas, ma ei saanud kätte seda. Et pidin rooli täitsa ära tükkideks võtma ja siin töökojast sain tõmmitsad ja asjad ja sain kätte selle, et see pistik mahuks sinna rooli vahetüki taha. Et saaks mäppe siis nii-öelda vahetada seda launchi nuppu, aktiveerida. Aga kuidas on tavaliselt? Kas Dünost tuleb palju siukseid ootamatuseid või siukseid nagu, mida ei oska ette näha? Siukseid asju? Jaa, sellepärast ma planeeringi selliseid siukseid eriprojekte, kus ei ole tegemist täiesti stock-autoga, ma alati planeerin rohkem aega, sest fakt on see. Ja siis on mingi konkreetne seltskond, kellele ma pean varuma mitu päeva alati, et see on nagu ka. Ja ütleme sellised keerulisemad võidusõidaautod, nende puhul, kuna võistlus on tulemas, ma ei saa planeerida neid 3 tunniks ja siis öelda neile, et kuule, hopp, minge remontima. Et ikkagi kvaliteet säiliks on vaja ikkagi aega siukeste asjade puhul. Vahest tuleb dünopingist maha võtta töökotta remonti ja siis tagasi, et see asju tuleb ette. Seda tuleb ette. Aga näiteks, mida inimesed teadma peaks, kui nad tahaks dünosti tulla, et mida neid ise kodus saaks ära teha, et ei oleks või probleeme. Ma näen, et sealt tõmbeaasad ripuvad, et need on teil olemas, et neid tihti peale unustatakse koju või neid ei ole autodes olemas. Meil on erinevad aasad olemas, aga on autosi, kellel on pandud mingid eristanged ja asjad ja need unustatud üldse siuksed asjad ära nagu tõmbeaasad või kinnitamised. Ja siis ei olegi autot kinnitada ja põhimõtteliselt siukse väikse asja tagant võibki dünopäev olla juba rikutud. Ja arva jääb ära, aga on juhtumid, kui sa pead hakkama siin tõstuki peale autot ajama ja midagi kuhugi eri lahendusi ma tean. Et on ju tagaveoga on lihtne, vaata, sa panid ette velgi kinni ja rahumajas, aga 4-veolised autod, nendel eeldame, et kõigil on konksud kaasas ja konksud kohad, kus kütust võiks olla paagist, rehvid võiks olla normaalsed, tõmbeaasad ja siuksed. Number 1, sa mainisid tegelikult õige asja ära, viga on alati tühja paagiga ja eriti kõva on põleva tulega. Päriselt tulevad ka? Huvitav, see on küll huvitav, jah. Ilma kütuseta ei saa ju jõudu teha. Absoluutselt. Okei, vaatame, mis meie seiklused siin edasi lähevad, et proovime nüüd siis minna tegevustega edasi, et Viljar vaatab netist järgi. Vaatan YouTube'i praegu. YouTube'i vaatad, jah, et kuidas selle vana kruiisinupuga need asjad töötavad, et tal endal on kõik need autod uuemate süsteemidega. Mul on vana Beller on. Ja enne me siin arutasime ka, et Viljar küsis, mis auto number on, ma ütlesin, seda pole registriski, et ta on shitbox. Ma ei tea, sa panid sinna Düno ühe peale. Ma panin talle 999. Panid 999. Et kui auto nüüd siin dünotades kõik terveks jääb ja ikkagi nüüd hästi vastupidav ülal peab ja kõik rohkem vigasid välja ei tule, siis ma arvan, et me saame see shitboxi tiitlist ka siis vabastada nii-öelda. Jah, auga. Ole mõistlik, no.
oi. Mis sa tegid, Vilja? See on hullem kui Audi, ma pidin kurdiks jääma seal. Siuksed võimalused on siin, et Dünostendis lihtsalt isegi paugu heli muudetakse mahedamaks ja paremaks. Millised võimalused? Selleks pole Düno vaja. No selleks ei ole vaja, selle jaoks on vaja mängida selle seguga nii. Aga siin ruumis on seda hea teha, vaata sul on jahutused ja sul on võimalus seda kohe teha, et sa ei hakka sellega kohe naabreid ilmutama. Ei no see popcorni hääl on tõesti vägev, no. Et siin käis üks hele liter ka, et ma ei kujuta ette, kas see on tõesti Audist ka valjem või nad on ikkagi samaväärsed, aga see on hea alati. Show mõistes. Et ma ei teagi, kas me oleme nüüd, või kas sa oled siis nagu praegu selle seadistamisega jõudnud poole peale või on juba lõpuviimlistus või? Meil on komakohad, jah. Komakohad praegu? Tegelikult mul on praegu hea võimalus õppida seda konkreetset autot tundma. Ja ma natuke näpin, et ma tean seda, et maksimumvõimsust me taga rohkem ei aja. See on meil käes, see on meil 200 kilovatti lähedale rattast. Aga ma proovin tekitada niisugune 3-4 juurde väänet. Et see on see, et seda kunagi ei tea, mida see auto tahab. No ongi, mootorid on erinevalt nagu sisse töötanud ja kõik asjad on ikkagi natuke erinevad ja seda peabki nagu proovima ja testima. Nii et testitakse edasi neid asju. Viljar on oma nüüd töö lõpetanud, ütles, et purgis, Karel, tule vaata, ma näitan sulle. No vaata. Kui ilusad numbrid need on. Viljar meelitas siit ikkagi täpselt 200 kilovatti, siis... Mul süda jäänud rahu. Süda jäänud rahu. Väga hea tulemus, ma ütlen. Panen selle esimese siia kõrvale, siis saame võrrelda. Jaa, et sa saadad mulle nagunii need failid ka. Ma panen siia vaatajatele paremini, siia ekraanile, et saate vaadata ja siis me siin videotaustaks või pilditaustaks räägime juurde. Palju tõmbeid tuli kokku umbes või kuidas me seda nüüd arutame saad? Osad on siuksed poolikud, on ju? 20, ma kustusin mõned ära ka 27-8 tõmmet. Siis nii öelda. Ennem ja pärast saime 14 kilovatti ja mis siis on 24 newtonit. Ja ma panen numbrid siia ka. See on ulme tegelikult ju. See on vabalt hingavast, on see uskumatu tulemus. Mina ei oleks elu sees seda oodanud. Kuigi on ju meil täna missioon ei olnudki siin mingid numbrid taga ajada. Ei olnud, jah. Meil oli vaja saada lihtsalt seade autole, aga need on puhas boonus on see juurde nii. Stokis nad teevad veel paar 30 vähem. Okay. Et sul ei saa summuti ja sisse lase oli eriti hea. On jah. Isegi need, mis on eBay, need väljalaske kollektorid tunduvad, annavad ikkagi juurde torukollektorid, mis on põhja alla välja siis nii-öelda, töötab. Et iga väike asi. Väike Pops and Bangs. Jah, Pops and Bangs tuli juurde, see on ikkagi väga äge. Et seda saate võistlustel kõik kuulama tulla. See on Viljari kirstordiks. Jaa, see ongi show. Aga mul enne mõtlesin, kas sa üldse oled teinud ühtegi drifti autot? Olen. Valdmaa auto on ju minu seadistatud punane, jah. No see suitses ka kui kurat, ma ütlen. See oli jah, see vabalt hingava, aga ma ei mäleta, mis ta oli. Ei, see, mis oli esimene turbokas 200. See, mis ta oli Nissan X, seda, okei, seda. Ja rohkem ei olegi teinud või? Ei ole, sest et driftimehed, kas kaks varianti, kas ei tuuni, sõidavad karburaatoriga või siis käivad Tartus. Puid alla ikka. No võt... Tegelikult ma räägin, et asja point või ütleme, tuum ongi see, et kui sa sõidad võidu, siis iga kilovatt on oluline. Ja mitte maksimumnumber, vaid see, milline see kuju on, kus kohas ta ärkab ja kuhu kaua ta kannab. Et see on tegelikult asja point. Mis see 20 kilovatti või 10 kilovatti nagu ei ole tegelikult ju näitaja. Ja seda küll, jah. Sa lähed sõitma, ma arvan, et sa helistad ja oled rahul.
ja ma siia tänavate vahel rullnakku mängima ei lähe, ma käin ikkagi raja peal, selles mõttes ma vaatan, kas ma nüüd jõuan enne seda kehalavõistlust minna ka testima või ei jõua, vaatame, kuidas meil ajagraafik lubab. Ja ongi nüüd see loom vabastatud oma ahelatest siin Dünamo pingis, et päev on läbi, läks pool päeva siis on ju. Ega me dünotasime ikka olust vähem, vahepeal rooli võtsid juba päris. Ja rooliga jebisin jah, ma kätte, see on tagasi panema, ma ei saa sõita, muidu siit minema isegi. Aga see on hea, siuke värk, et ei saa keegi autoga minema sõita, võtaks rooli tuppa kaasa kogu aeg. Peale muud. Jah, vanasti vist tehti niimoodi, ma tean kunagi. Aga kuidas käitus patsient siis? Kas ta pidas ennast hästi üleval? Jaa, ei, see üllatavalt hästi. Ma arvan, et sa oled selle ajaga, mis sa omasid seda autot, on ju, siiamaani, oled sa ära parandanud kõik igas vead. Jaa, neid on olnud väga palju. Tuli siia, check engine oli kustus, kõik töötavad, välja arvatud see siduripedaali lüliti ja see sega sõitmist. Ma peaks selle korda tegema. Selles mõttes, et kui sa tahad neid funktsioone saada pulli pärast show mõttes, muidugi tahame. Siis tee korda. Teeme korda. Ja siis mul siin mõtlesin ja käisin ringi, kui Viljar tööd tegi ju, et minu esimene YouTube'i vlog, kus ma rääkisin, on ka siin samas tehtud nii-öelda siis VKM-i ruumides. No sina nüüd enam aktiivne VKM-is ei ole, et sa tegeled selle ProTuuniga, siis VKM ProTuuniga. Ma tegelen ainult dünotamise autode seadistamisega ja teen VKM Motorsilist teenust. Jah, aga siis tollel hetkel olid ikkagi VKM oma algupärasel kujul, et minge, ma panen selle lingi ka siia, siis minge vaadake mu esimest vlogi, vaata siuke kokkusattumus naljakas, et ma ise vaatan ka järgi, ma tean, et see on päris jube ennast vaadata, see oli päris cringe, nagu nad ütlevad. Aga vaatajad nüüd tahaks ka kindlasti on ju äkki oma autot näppida või niisama mõõta, kas jõud on alles. Et sa mõtlesid välja siis meie YouTube'i spetsiaalsed vaatajatele minu fännidele mingisugused paketi või? Noh, ei saa öelda pakett, jah, aga ütleme niimoodi, et kui reeglina on kas nelivedu või tagavedu mõõtmised on siuke 100 või 110 eurot, eks ju, siis no sinu fännidele teeme 80, vahet pole, mis auto. Mõõdame ära ja siis ise saad selle numbriga teha, mis sa tahad. Jah, peale hakata. Rõõmustad, nutad. Niimoodi, et lingid on all descriptionis, siis kus saab Viljariga ühendust võtta. Viljari sotsiaalmeediakontot panen ka siia. Viljar käib ka ju siin Open Tracki sõitmas oma kollase tibukesega on ju ja kõik kiirenduse asjad. Saate tema... Kõiki asju. Saate ka tema... Drifti ei ole jõudnud. Aga võt, mine sa tea nüüd. Äkki me kutsume sind raja peale ja anname selle auto sulle kätte ja vaatame, mis sa sellega teha oskad. Vaatame seda tulevikus, ma arvan. Võib-olla teeme mingit pulli. Ainuke võimalus ongi nüüd raja peal testima minna. Ma vaatan, kas ma jõuan see nädal enne võistlusi või ei jõua. Oleks tore tagasisidet saada. Jaa, kindlasti saad tagasisidet, et ma arvan, et nägu on naervune. Ja et põhimõtteliselt me võime ta nüüd shitboxi tiitlis ka vabastada. No 200 kilovatti. Jah, enam ta ei ole shitbox, nüüd ta on ikka tõsine racing machine. Davai, tänud teie pange ikkagi like, subscribe, meie siin toimetame edasi, et Viljarile suured tänud, et ta võttis vastu ja tegi siukse pakkumise jälle, mille poolest ma ei saanud keelduda, et inimesed teevad mulle siukseid pakkumisi ja siis ma lihtsalt käingi igal pool ja toodan seda contentile teile juurde. Aga davai, olge tublid ja toredad ja näeme järgmine kord.